Malawi Brief. Tikupasirani nkhanga zauna pa Limpopo FM ndi Comrade Mtanyowa. Chimwene wanga mwadzuka bwanji neto ndadzuka bwino kumene kugulu kumapezeka izi za Mtanyowa inosa ndirojowinisako kumeneko inetu ndine mmodzi amene ndizakhalanso mkonda kwambiri chifukwa kuti timadziwa zimene zikubisika amene timavutika ndifeyo osauka kumene anthu olemera kungolemererabe ndofunika olemerawo tidzidziwe zimene akupanga kuti apanga zotani amene uri akonzekera Mtanyowa abweretse nkhanga zawona zibwere basi Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Mtanyowa pa Limpopo FM, programu ija imene timaicha nkhanga zaona, programu imene ikabwera kanyimbo kakangoyamba kanyimbo anthu ambiri amadera nkhawa kodi nkhani ya Amalizi Hotelo ine sindichiridwamo, kodi kumulanje kumene kwawo chedwa chipatala mwadaladala lumu ya TB muli bwanji muheka akondwa ni muheka muli bwanji kumulanje anyamata amene aocha mwadaladala akuti kufuna kubisa ma information muliko bwanji kumulanje hospital nanga Mr. Maideni muliko bwanji Maideni kumene kundi kuchatima kucha kwa nkando muliko bwanji. This is Comrade Mtanyowa pa Limpopo FM. Fukwa chionena kuti pa tebulo panga pazaza zinthu, pa tebulo panga pazaza zinthu ndende sesa nditamangire nthawi kwina kuti kumaneso mawa koma ndiye sesa kuti ndipange mwammangu choyambirira ndikufuna ndipereke moni kwa president Peter Mutharika. Ndili ndi chikhulupiriro tikakumbukira bwinobwino ma statement a president ananena zonoti iwowa sakufuna sokatangale. Ndi chigawo cha kumadzulo kuno ndikufuna ndipereke uthenga kwa president Mutharika. Dziko la Malawi limakukondani, Amalawi amakukondani. Chifukwa chani Amalawi amakukondani Peter Mutharika? Chifukwa cha chilungamo, kudeka, kufasa ndi chikondi chimene makhala nacho pa Malawi. Zinthu zimenezi ndi zimene zinapangisa kuti Amalawi tizikukondani. Kufasa, kudeka, chilungamo. Chifukwa cha chilungamo chanu president munanena zonoti Amalawi akuthandizeni kuyendesa dziko. Nde ife ngatali Limpopo ndife mbali imodzi ya Malawi tikufuna kuthandiza kuti inu muyendese dziko popanda vuto lina lilonse. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti mawu anu amene munayankhula zonoti muzathana ndi katangale ndikufuna mwakwaniritsa. President mukangokwanirisa mawu akatangalewa, mukangokwanirisa zimenezi, ndikupanga kafukufuku wa ndege, muzakhala president amene simuzayiwalika miyoyo ya Amalawi. Kwina kulikonse kumene kuli Malawi azakhala akukukumbukirani chifukwa mwakwaniritsa zimene inu munalonjeza. Choncho president chigawo cha kumadzulo kuno ndimafuna ndikupemphe
ndikupempheni kunena kuti zimene munalonjeza Malawi apart from kupanga zitukuko zosiyana-siyana koma kukwanirisa kunena kuti ngati nduna yanu ya boma yapanga chinthu china chilichonse cholakwika ino simuzasekerera. Tionere pa nkhani ya Amalazi Hotel ngakhale kukulowanso chinyengo, ngakhale kukulowa zinyengo ku Amalazi Hotel, komano ifeyo a president tigwira nanu ntchito ndipo tikupemphani kuti mukakhale nafe. Choyamba ndifuna ndibwere kunena kuti Amalawi bwana president mu speech yawo imene anayankhula momveka bwino ananena kuti sazalola nduna zawo kuchita chibwana china chilichonse ndipo azapanga chothekera ndikuchana nayo ndunayo. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno a president nkhani ya ku Amalazi Hotel ndifuna ndikupempheni anthu awa mukwayenereka kuti mwaitani anthu awa mwaitane ngati kuli kwayimisa ntchito kuti ayimisidwe ntchito afufusidwe posawerengera kunena kuti akugwira bwanji ntchito. Sitikukana anthu akugwira bwino ntchito, anthu akwayamikira, koma mkatikati mwayamikira mochi akwaphinjaso Amalawi chapansi. Ndi zimenezo zimene tikudana nazo ife. Tikufuna Malawi mphawi wina aliyense nayeso apeze kanthu. Ndikuti ndili ndi zambiri pa table pangapa, ndili ndi nkhani zimene zinachitika 2020 koma ndifuna ndithamangire nkhani izi zikaye. Choyamba choncho a president ndofuna ndikupempheni kuti mu nkhani za Amalazi Hotel munthu oyambirira kuti mumukoke ndi Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera mukuyenereka kuti mwaitane posawerengera kuti munthu ikana kala president kana panga chani koma chifukwa cha kwaipa chimene anapanga. Tikuona tu anthu akuba nkhuku siku ndi siku akupasidwa ma sentence ndikulowa ku jeri. Mwaitane a president Lazarus Chakwera kuti ayankhulepo nkhani ya Amalazi Hotel. Ndipo ndimafuna mutitanire a Frank Mbeta ayankhulepo pa nkhani ya Amalazi Hotel. A Collins Magalasi mukuyenereka mwaitane mwafuse za nkhani imeneyi. Mwaitane achizanso Nyilongo ayankhuleponso nkhani imeneyi akudziwapo chani. Former governor Amafuta Mwale akuyenereka kuti aitanidwe. Komanso Michael Nzamba akuyenereka kuti aitanidwe afufuze ayankhulepo kanthu. Komanso nduna yanu yaikulu Honorable Joseph Mwanamveka akuyenerekanso nawo aitanidwe mukhale nawo pansi mukambirane nawo akudziwapo chani za Amalazi Hotel. Anthu awawa mukango waitana ndiye kuti nkhani ya Amalazi Hotel ithira pomwepo. Chifukwa kwina ndi kwina akuja ndi timichira tating'ono. Choncho ngati mukufuna kukonza dziko a president Mutharika mmene munanenera muja kuti ine ndikufuna ndikonze dziko. Taitana na anthu amenewa mwachikondi ndi mwamtendere. Ifenso tikutchula mayinawa pali mpopo pano mwachikondi ndi mwamtendere chifukwa timalikonda dziko. Tikanakhala kuti timalikonda dziko tikanayimbira foni ya Mwanamveka ndikuauza zonoti ya Mwanamveka tangu tigairani ina yake ifeyo mutona sitimatokota koma zimene zozo sitili choncho yayi. Paja nanena zonena kuti malo onena yes ndi manena yes, malo onena no ndi manena no. Ndi uthenga umadzulo ano ndikufuna nonse amene mmayankhula ndi a president Mutharika kunena kuti akuyenereka kukhala pansi ndi a Frank Mbeta, a Collins Magalasi, a Chisanzo Nyilongo, a former governor Amafuta Mwale, a Colin Nzamba amene anali president wakale a Lazarus Chakwera.
tikatero nkhani ya Malezi Motero hotelo ikhala ikuta mwammangu. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Sindikudziwa a president ngati mukudziwa. Sindikudziwa a president ngati mukudziwa mutifufuzirenso mphekesera yatipeza ku Limpopo FM. Nkhani ya Malawi ndionena kuti Klaus Chilima anamwalira. Aliyense akudziwa kunena kuti Klaus Chilima anatisiya, ndipo imfa ya Klaus Chilima mpaka pano anthu mitima yathu sinadeke. Kodi Klaus Chilima kuti azimwalira chinachitika nchani? Amalawi tikuyenereka tiyambire pamenepa, tizidziwa, tisangoti a Klaus Chilima anaphedwa, koma kuti aziphedwa chinachitika ndi chani. A Klaus Chilima kuti aziphedwa ndi chifukwa cha nkhani zakatangale. Kunabuka nkhani zakatangale za SATA. Nkhani za SATA ndi zimene zinamphetsa Klaus Chilima, kuphatikiza ndi nkhani yonena kuti kodi ayimira president ndi ndani. Nkhani ziwiri zimenezi ndi zimene zinampweteka m'bale wathu Chilima. Choncho kunali nkhani ya SATA Cashgate. Nkhani imeneja mpaka lero mitu yake sikuoneka, koma tonse tili m'Malawi momwemo, tonse tikungoyang'ana, palibe olo akhoti, palibe olo andani akupanga, koma tundanena kuti kungomva zonena kuti Comrade Ntanywa ujatu ndi uyali mukawale. Sisi kwache zake zitu zitulukezo, koma anthu amene aba mabilioni akusidwa. Ndesi ndikudziwa kunena kuti dzikoli anakonzera andale okha kuti ndi amene azimva kukoma, ena onse iyayi. Choncho ndifuna ndinene kuti mphekesera ikumveka zonena kuti kunokuma SATA walo wako kunokuma. Ndeni mafuna president mutifufuzire kunena kuti wamubweresa SATA kunokuma ndi ndani. SATA amene anakhala akuononga Chilima ngati anaphedwa ndi chifukwa cha SATA, chifukwa chonena kuti maumboni amene akanapereka Chilima zikanavuta anthu ena. Ndiye ndifuna ndipemphe a president kunena kuti mutifufuzire, tikumva zonoti kunokimako kwalowa SATA. Ifeyo tikhalanso tikufufuza, tikafufuza zimene titi tizipeze za kunokuma. A president tibwera pa Limpopo pano tikuwuzani kuti tamva zonena kuti kunokuma amene wakamtenga SATA ndi kumubweresa kunokuma ndi wakuti. Limpopo ndi Comrade Ntanywa. Ndifuna ndipemphe achipani cha DPP akuti pamene mzako wagwa iwo kamadusa umalambalala mbali. Sindikudziwa zonena kuti kukhala kunja kwa boma kumakusangalasani, chifukwa zikuoneka ngati kuti zitopotopo zilipo. Ziko mukulendesa komanso zitopoto zilipo mukusakaniza, pamene Mulungu akunena kuti osamasakaniza. Ndikanapempha takhalani pasi ku DPP ko, takhalani pasi. Musasakanize zinthu. Amalawi akukondana, Amalawi akukhulupirirana, ndimabwereza mawu amenewo. Koma zotimenya njombazi tsopano zikukhala ngati zikuonjeza kwa ife amphawi. Mtendere sinsima. Tinazimvera tokha padzana paja kunena kuti ine mwana wanga akhoza kugula luchenza yonse. Tinazimvera tokha, sizochitanso kubwereza. Tinamva ine mwana wanga akhoza kugula luchenza yonse.
yonse. Amalawi mungakhulupirire kunena kuti amayi amene amanena kuti mwana wawo akhoza kugula luchenza yonse ndipo iwo ndi anthu olemera, ndizomvetsa chisoni. Apezeka akumenyanirana chokudya cha dotuma, amakalandira zokudya za dotuma kumeneko ndi kumakamenyana, ndi amakamenyana ndi mzimayi nzawo amene amapangira kampeni mwana wawo. Ili ndi dziko Amalawi, ili ndi dziko, tisamathe mawu. Lero amayi aja amamunyoza Ntanyiwa, amati Ntanyiwa asalimbane ndi mwana wanga, ife tikhoza kugula luchenza yonse. Apezeka akumenyanirana matumba achimanga a Dotima. Dziko nthawi mkachisiro. Ndifuna ndithamangire kwa Nkando. Kwa Nkando kuli munthu wina wake amene dzina lake akutchedwa Maiden. Munthu ameneyi kwawo ndi ku Mozambique. Anabwera ndi kuzakhazikika pa Nkando. Ndi kuyankhula pano ama business onse pa Nkando akumudandaula munthu ameneyi. Munthu ameneyi ndi amenenso akugwirisiridwa ntchito ndi kumaulosa katundu mosalipira custom. Amaideni ndi munthu amene akuwolosa katundu ndipo akumachita kuyankhula mwa matama kwauza ama business azake pa Nkando kunena kuti ife nde tikubweretsa katundu opanda custom panopa tili mbomamo. A president amuthalika nkhani imeneyi tikufunanso mutiyendesere. Nduna za boma zamphamvu kwambiri zimene zikupanga ma business zikulowesa flour, mafuta ophikira, kugwiritsa ntchito Maiden wa pa Nkando. Komanso pali mkulu wina amene akukhala pachitakale. Akuti mwini wake wa chitakale Shoprite akugwiritsidwanso ntchito potenga katundu ku Mozambiki ndi kumabwera naye ku Malawi, wazikuluakulu abomawa popanda custom. Ndi dziko lathu litukuka bwanji. Dziko lathu litukuka bwanji. Ine tsana lomweli pamwanza andichaja 350,000 kapukusi kamene ninatenga kakang'ono. Zikanatha kutheka ndikwauza kuti ndine Comrade Ntanyiwa, koma ndinangwasiya kuti agwire ntchito yawo amenewo. Ndengati ife tikukwanisa kumalipira custom pakatundu amene mwina sitikanalipiranso chifukwa ndokangogwirisira ntchito nyumba. Ndi a president ngani imene iso pa tebulo pano ifikepo, ndunazi zikutonjeza kwambiri komanso zikuonongaso mbiri yanu. Ndi kunena kuti amalonda akwa Nkando akuadandaula a Maiden, ndipo mitengo ya katundu mmene akugulisira a Maiden ndazi zawo zosemphana. Nanga siwo akungolowesa popanda custom, ndola agulise 2 kwacha, agulise 3 kwacha, sakuonapo kuluza. Sono azizawo amene akupita mkumaka oda kulimbi kuti abwezerese ndrama zimenezi ndi zimene nda amene pano akuvutika pa Nkandopo. Tikakhala kuchipani tisanene kuti tigwirise molakwika ntchito zathu za kuchipani. Mkulu amene iso ali ndi udindo kumulakwika lomwe ndikamvesera bwinobwino. Choncho tikupempha kunena kuti m'macustomu tatiyeni tithandizane tonse ndife Amalawi. Kuchokera ku Luchenza andipasira uthenga ndi anthu akwa Amwitere komanso akwa Anankhumwa. Ndapasidwa uthengawu upite kwa olemekezeka achimwemwe Chipungu. Uthengawu kupita kwa olemekezeka achimwemwe Chipungu. Uthengawu ndonena kuti akuthokoza kunena kuti mwaganizira ana akude
kuderali ana amene ali ozungulira Luchenza powakhazikisira chikho cha masewera ampira chimene chiyapase bize kulowera apa palibe kupanga za chisembwere palibe kusuta chamba akhala bize ndi masewera ampirawo. Akukuthokozani kwambiri bwana Chimwemwe Chiphungu anthu akwamwitere komanso pana nkhumwa koma akubwera ndi dandaulo anthuwa akwamwiterewa akubwera ndi dandaulo akunena kuti simukanayamba kumanga mabridge amene anaphwasuka kumeneko ndikumalizira kukhazikisa chikho cha mpirachi chifukwa nkhawa yawo ndionena kuti aziwoloka bwanji kumapita ku madera ena kukasewera mpira pamene mabridge ndiophwasuka. Anthutu akwamwitere komanso kwa anankhumwa ayamba ndi kuthokoza koma amalizira ndi kudandaula kuti mwaganizire. Ndiye choncho uthenga wanga kwa Chimwemwe Chiphungu ndionena kuti mabridge amene aphwasuka pakati pa madera amenewo akuti mwakonzere ngati ndikotheka. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM Malawi. Mundilole kuti ndimalize ndi nkhani ya Kumulanji. Ndifuna ndimalize ndi nkhani ya Kumulanji. Nkhani nali ndi nkhani ya ku MBC imene imawa tizaipanga ndi nkhani zambiri zoti ndiyankhule. Choncho ndimalize ndi nkhani ya Kumulanji. Amalawi tamva kunena kuti Kumulanji odi ya ku TB yapya. Odi imene yautchedwa mwadaladala. Chimene yautcheredwa odi kumeneku anthu akhala kupanga kozakatangali. Kunabedwa fridge ndipo kunabedwanso mabotolo a gas. Fridge imeneyi inabedwa ndikukagulisidwa kulimbuli. Nkhani Abonika Lindo atabwera ndikuyankhula kuti Kumulanje kuchipatala zinthu sizi kuchita bwino. Anthu amene anangokhala chete amene wawanda azikuluakulu apa chipatala pa anangokhala chete ndikumazivinikira nkhanizi. Kunapezeka zonena kuti nkhani imeneyi itabuka kunapezeka zonena kuti Kondwani Muheka amene ali EPI coordinator atamva kuti nkhani yaululika iwo anayamba kubwera ndikumafuna kuoneka ngati ochenjera kwambiri. Mabwana atafunsa kuti kodi chachitika ndi chani kumene kuchitika ndi chani. Hayi tangomva kuti fridge yasowa. Fridge inasowa pa 8 October. Fridge inasowa pa 8 October koma nkhani inayamba kuululika sopano mu January. Fridge imeneyi itatengedwa kupita kulimbuli kwa customer. Nkhani itavumbuluka anathamanga kukaichosako fridge kulimbuli kwa customer ndi anafuna zonoti abise chilungamo. Fridge imeneyi anaitenga kukaisiya kuchipatala kwa Namasalima. Atapita kwa Namasalima kukaisiya fridge imeneyi anauza kwa Namasalima kuti anene kuti fridge iyi yabwera masiku 3 apitawo. Ndifuna ndikuthokozeni ogwira ntchito kuchipatala kwa Namasalima. Atabwera ofufuza munauza kunena kuti fridge yangobwera kumene. Fridge yangobwera kumene. Choncho pa chipatala cha Mulanje anthu awa akupanga zakatangale mopya. EPI coordinator Kondwani Muheka, assistant EPI coordinator Supply kumeneku ndipo kuli Blessings Chisavu ndi amene anapezeka ndi nkhani zina zitachitika. Kusowa kwa zinthu zina kumeneko. Choncho kunabedwa kumeneku matayala a galimoto. Kutabedwa matayala a galimoto nkhani imeneyi anthu anangoikhalira ndipo a Blessings Chisavuwa
anazayankhula siku lina chifukwa iwowa anachitidwa interdict. Ndi atapasidwa interdict ndi pamene iwowa anapezerapo somwayi kunena kuti kodi enanu mukungoyankhula matala munabaja. Munthu amene anaba matala ambulance, matala amagalimoto anabedwa. Ndi amene anaba matala ndi Lloyd Nchiko. Lloyd Nchiko ndi amene anaba matayala. Choncho Mambo Chisale amukito tufuna ndi anduna aza umoyo ndikukupemphani kuti mupite ku chipatala cha Kumulanje with immediately effect. Tikupempheni mupite ku chipatala cha Kumulanje akadziwe kunena kuti uthenga nanunso wakupezani pali Limpopo FM kumeneku kunabedwa ngani imeneyi matayala komanso kunabedwa friji, mabotoloso a gas anabedwaso. Ndetu kufuna mukatifufuzire, mukatitanisire akondwani muheka, mukatitanisire supply, mukatitanisire a blessings chisavu, tufuna Lloyd Nchiko, komanso a DHO, a Stalin Banda Chikanda, a DHO aba chipatala tikufunanso kuti amenewa mukaitani nkhani yokhuzana ndi pa chipatala. Nkhani yokhuzana ndi ku chipatala Kumulanje yakhala ikupitanso ku polisi. A polisi andichitira umboni chifukwa chonoti kagulu kameneka kamadana ndi anthu ena kunena kuti ndi amene akupereka ma information ndi anachita haki ma phone number awo cholinga akamayankhula ndi anthu ena azidziwa kuti chikuchitika ndi chani. Ndipo nkhani inapita Kumulanje ku polisi inakakambidwa nkhani koma mapeto ake inaponderezedwa. Mukafika kumeneku amukito, mukafika kumeneku achisale, mukafika kumeneku aluhanga, mukafika kumeneku a Minister of Health ndikufuna mundiitanire Eliza Munyopowa amene wawa ndakumimosa komanso ndifuna mundiitanire a Gabriel Joseph amene akhale akulongosola chifukwa akhala akuchitiridwa zinthu zoyipa, kuchitiridwa nkhanza mpaka kuuzidwa kunena kuti inuyo simuzapitanso ku field tikulandani madera anu amene mmagwira ntchito. Ndipo kwakhala kukuchitika zakatangale kumeneku kunali ma ghost workers azikuluakulu apa chipatala cha Kumulanje akamatumiza anthu ku field kanda anthu 14 amalemba m'mabuku mwawo kuti atumiza anthu 20. Salary ya anthu 6 inayo ndikuitenga ndikuika pathumba. Choncho ifali Limpopo FM titamva tinapita Kumulanje ndipo takafufuza ngani tikunena zitiri ndi umboni. Fridge ilikuwa na masalima ndipo mukapita kwa na masalima anthu akona masalimawo akakuuzaniso nchilungamo kunena kuti akunena Comrade Ntanyiwa ndizona fridge inafika nkumatuza zono tinene kuti yafika masiku 3 apitawo chikhalire nicho fridge icho inali itangufika kumene. Choncho Amalawi ndifuna ndikuuzeni kunena kuti Kumulanje ndikumene kwabuka nkhani zokhuzana ndizokuba.